Ukiarmi 2023-mi septembarip qiteqquttoq Sisimiuni oqaluffitoqqami Beetilip oqaluffiani innuttaasorpaaluit katersuupput saqqummersitaq aasivissuit nipisat ammaanersiorneqarmat. Ualip ingerlanerani oqaaseqartoqarnerani saqqummersitap suliarineqarnera piviusunngortinneqarneralu oqaluttuarineqarput tusarnaartitsisoqalaartarlunilu. Tamakkulu pereermata illorsuatoqqami B-32-mi aasivissuit nipisat pillugit saqqummersitaq ammarneqarpoq. Aasivissuit nipisat 2018-imi juunip 30-ani UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortippaa. Tamatumalu kingorna paasissutissat tassunga tunngasut saqqummersinneqarnissaat sulissutigineqalerpoq. Aasivissuit nipisat akueritinneqarnialermat Qeqqata Kommuniani toqqammavilersuutaasa iluaniipput nunat timaanut ikorsimmavissuit aasivissuarni sermip eqqaani siulitta piniariartarfiat taavalu aamma kitaanukaraanni sinerissami arfanniarneq, nipisani ilaatigut kisianni maani aamma Sisimiut eqqaani. Tassa taakkua siulitta piniariartarfissui nunarsuarmioqatigiinnut kingornutassiaqarfimmut ilanngutsitaanikut, taanna saqqummersitaq annertujaartorujussuuvoq aamma sivisuumik piareersarnikuuarput. Qeqqata Kommuniani ilaatigut qinnuteqarnikuupput fondinut. Aasivissuit nipisat oqaluttuassartaa sapinngisamik eqikkarlugu, immikkuullarissortaa arlaatigut takutinneqarnissaanut aningaasaliisoqarnikuuvoq. Qujanartumik. Taava ukiut pingasut matuma siorna akueriteqqammerput aningaasat taamanili uagut katersugaasiimmi. Piareersarluta aallartippugut mannalu aalajangiullugu illorsuatoqaq B-32 UNESCO Aasivissuit nipisamut saqqummersitsivik atorniarlugu. Saqqummersitanut ilaatinneqarput Aasivissuit siullermeersumik 1970-ikkut naajartorneranni assaavigineqaqqaarmata taamani nassaarineqarsimasut. 1978-imi assaasoqaqqaarneranik ilaatigut H.C. Petersenip aamma peqataaffigisaanni takutippagut kiisami. Taakkua aamma tanngassimaarutigisorujussuuagut innuttaasunut pulaanullu takutissinnaanngoratsigit ukua takussutissat oqaluttuarisaanitsinnut imaannaanngitsorujussuupput kisianni aamma ilai suli aanaveersaramik, nutaanerusut uku nipisani arajutsisunilu assatat. Maluginialaassaaq nunatsinni oqaluttuarisaanerup iluani itsarnisarsiornikkut assaanerit kingorna aatsaat ilaatigut oqaluttuarisaanerput takussutissaat uppernarsaatai misissorneqareeraangata, ilisimatusarnikkut ilaatigut saqqummersinneqartarput. Soorlu Qeqertasussuk ila aamma taakkua takussutissaat Qasigiannguaniipput. Aasivissuit nunap timaaniippoq. Qangarsuaaniilli siulitta aasiartortarfitoqarsuat Nipisallu kippasinnerusumiippoq nunatta sineriaaniilluni. Taakkulu oqaluttuassartaat paasisaqarfigineruniarlugit misissuinerit pingaartumillu nunami assaanerit ingerlanneqartarsimapput inuit assigiinngiiaartunik suliaqartartut suleqataasarlutik. Taassuma kingorna assigiinngitsorpassuit paasissutissat oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut sammivagut. Ilisimatusartullu suleqatigaagut assigiinngitsorpassuit assaanikkut Aasivissuarni Nipisanilu qanimullu aamma innuttaasut suleqatigalugit. Inupparujorujussuupput suliffeqarfiillu namminersortut illoqarfitsinni aamma illoqarfitta avataani. Tassa immikkut pikkoriffeqarput tamarluinnarmik. Assaasarnerni nassaarineqartarsimasut assigiinngitsorpaalussuit takussutissatut saqqummersinneqarput. Taakkuli aamma saniatigut misissuinernit paasisat aallaavigalugit taamanikkut tamaaniittarsimasut najugaqarfii assilianngorlugit suliaritinneqarsimapput. Nuka Gottfriedsenip titartagai Qalipagaalu ukua immikkuullarissuinnaqqinnaarput. Taakkua Nukap suliarinikuuai ilisimatusartut, ilisimasaat aallaavigalugit. Taamaasillugillu aamma aassivissuit nipisani siulitta piniariarnerminni qanoq iliortarsimanerat, qanoq ineqarsimanerat allatigullu uumassuseqalersippai assut. Aasivissuit aasiartorfigineqartarnerannut pissutaanerpaapput tuttut, tamaani nunap timaani piniarneqartartut, tuttunniartarnerullu oqaluttuassartaa atuarneqarlunilu assiliartaatigut takuinnarnagu tuttut kulavak norraalu kiviortinneqarsimasut ilanngullugit saqqummersinneqarput. Kulavak norraalu immikkuullarilluinnaqqinnaartumik taakkua piniartunut suleqatitsinnut, amaasamut Raakilimullu immikkut akuersissummik pilluta pisaritinnikuuagut kiviortinnissaa siunertaralugu. Tassani peqqutaanerpaavoq nalinginnaasumik ila norra kulavallu piniaqqusaanngillat. Kisianni uagut paasissutissiinitsinni Aasivissuup eqqaaniittut tuttut erniorfissuarigamikku, taamaammat kiviortinnissaanut piukkunnartutut isigisimavarput meeqqat inuusuttut ilinniartullu. Ukiuni tuusintilikkaanni uumasup taassuma tuttup inuunitsinnut qanoq sunniuteqarnera. Nassui atortuliarineqartarput, neqaa nerisarineqartarpoq, amialu atisaliarineqartarluni. Tassami ilisimasassatut aamma pingaarutilittut meeqqanut aamma takutissallugit nuannarivarput. Taamaammat tulluartissimavarput tassa taakkua kiviortissallugit. Aamma nuannaarutigisorujussuuagut. Aasivissuit aavariartarfittut pingaaruteqarsimaqaaq ilaqutariippassuillu najortarsimavaat. Aavarnermi nunarujorujorujussuaq siulitta angallavigaat. Taavalu aamma Aasivissuarni ila ilaqutariippassuit uumasut taanna pillugu imaattoq allallumi. Tuttu aallaavigalugu siuligut taama isorartutigisunut nunat timaannut aasiartortarsimappat aavariarlutik, ikioqatigiillutik tuttup qanoq pingaaruteqassusaa aamma tassuuna ersippoq. Paasissutissanik ilaatigut ilannguppagut aqqutigineqartartut, sukkoorluni umiat taavalu aamma qaannat nassarlugit taamannak ingerlaartarsimanerat, 200 kilometeri sinnerlugu ila imaannaasisimanavianngilaq aamma aqqutigisarsimasaat, tassa taanna takutikkusupparput pingaartillugulu, tassani 1600-kkunninngaanniilli aamma taamanna ingerlaartoqartarsimanera. Taavalu aasiffigiusartutut Aasivissuit 1960 tikillugu ilaatigut aavariarfigineqartarpoq sivisuumik najorlugu ilaqutariinnik. Innuttaasut ilisimasaat taavalu aamma ilisimatusarnikkut suliat assigiinngitsut ilisimasat katinniarnerit taakkua pingaartissimavarput. Tassami atuisut ulloq manna tikillugu piniariartarfigaarput. Ilisimasagut taakkua takutippaat Martha Olsen oqaluttuai tassani 1960-ikkut tungaannut Aasivissuarnut aavariartarsimanerat. Aggustinaallugu tappavaniittarpugut nunani, nunarsuarmi, nunat timaani. Aasivissuarnut aavariaqataasarsimasoq Martha Olsen, Matta, allallu saqqummersitamut Aasivissuit Nipisanut oqaluttuassaqartut saqqummersitsivimmi isiginnaajutigalugit tusarnaarneqarsinnaapput. Innuttaasut UNESCO-qarfimmi Aasivissuit Nipisat iluani atuisut ilai marlunnik aamma ilaqqittussaapput. Kisianni tassa innuttaasut oqaluttuat taakku qitiusorujussuupput. Ilaatigut oqaluttuat arlalinnik apeqquteqarput, soorlu tooraanni Martha nuissaaq. Marthap oqaluttuai taakkua sapinngisamik paasitikkusuppagut, qanoq aasisarsimaneranut tunngasut. Soorlu Qallunaatut tuluttullu allagartaarput, soorunami kalaallisut oqaluppoq. Kisianni soorlu tooraanni oqaluttuarluni aallartissaaq. Martap namminneerluni pingaartitai aamma sapinngisamik killorsimavagut, ilaatigut filmiliartartut Aannguaq Raimari suleqatigalugu. Taali tassani qulequttat uku takuneqarsinnaapput ukiumut katersineq pilineq. Joannap Jonathansenip oqaluttuaraa aana aamma Stellap, Stella Olsen taava isinni imaat qimussertarneq Kangerlussuarmut. Matiaaqqap uani 80-ikkunni namminneq aamma tammaviutsussarsiниарlutik piniariartitsisarnermut tunngatillugu aamma oqaluttuaat taakku pingaarput. Taava aamma allanik marlunnik piniartunik ilasussaapput. Tassa pingaaruteqartut apeqqutit atuisut taakkua namminneq oqaluttuarissavaat soorluli tassa ila oqaloqatigalugit. Aasivissuit nipisat misissuiffigineqarnerannit paasissutissat arlallit isiginnaarut atorlugu namminerlu takujumasat toqqaannartarlugit inimi allami aamma isiginnaarneqarsinnaapput. Filmiliat ukua nutaanerumaarput Nipisani siornaakkunni filmiliat assaasoqarmat. Tassani takuneqarsinnaapput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, taakkua. Suli nutsertinnerit ilaatigut ikkussuuppagut. Tassa sulia ilaatigut kinguaattuulaartarlutik kisianni taakkua arlaqarput aamma Aasivissuarnut tunngasut aamma taamaapput. Siornaakkunni saqqummernikuupput Aasivissuarni filmiliat, Aasivissuit aamma oqaluttuassartaat. Kisianni allanik aamma ilaqarput. Tassa filminaatsut assaanermut tunngasut nassaarisaallu taakkua itsarnisarsiornikkut qanoq suleriaaseq. Namminneq itsarnisarsiut oqaluttuarivaat, Aannguup taakku aamma suliarivai, nuannaarutigisorujussuuarput. Tanngassimaarutigalugillu taama kusanartigisuni aamma. Ima, soorlu aana Jansi suleqatigisartagarput, oqaluttuarivaa suliarisani suunersut. Qulequttat assigiinngitsuugamik, ila, oqaluttuaq takussutissartaa uppernarsaataa ilisimatusarnikkullu sulititat, tamakkua aamma namminneq ekspertiuffigisartik taanna aallaavigalugu oqaluttuarisussaavaat. Tassa taamaammat assigiinngitsorpassuit aamma suleqatigaagut, innuttaasunut qanoq, akuutitsisarnitsinni aamma. Taassuma sanianiippoq isiginnaarneqarsinnaasut alla. Tassa Amerikami Michiganimi universitetip 1926-mi nunatsinni ilisimasassarsiortitsinerani filmiliarineqarsimasoq. Tassanilu ilaatigut takuneqarsinnaavoq Amerikamiut misissuiartortut aamma Aasivissuarniissimasut. Pissarsiareriataaratsigu Amerikaminngaanniit nunat timaanut Amerikamiut ilisimasassarsiortut ingerlaarneranni kalaallit aamma aasisut naammattoorneqarsimanersut naluara imaluunniit ikiortigisimaneraat. Kisianni tassani aamma oqaluttuarput, taakku Amerikamiut qanoq ilisimasassarsiornermi atugaqarsimanersut filmiliarluta taanna assut alutornarpoq. Aasivissuarni kalaallit siuligut umiamik ilaatigut atisaat tamarmik ersipput filmiliarineqarlutik aamma pipput. Tassa nunat timaanut ingerlaarneranni takuneqarsinnaapput umiarsuarmik angalaanertik uppernarsaatissaat ingerlassimagaat. Taava ingerlaarnerani nunat timaanit takuneqarsinnaapput kalaallit nuissapput nuannerluinnartumik tassani takussutissaqarput. Itinnikkut ilaatigut kalaallit umiaat oqitsunnguit atorlugit. Sermersuarmut ingerlaartut. Kisianni aamma nalunngilagut innuttaasut atuisut piniariartarfissuariagamikku ilaa Kangerlussuaq sakkutooqarfittulli atorneqanngikkallarmat. Taamaammat taanna aamma pingaartilluinnarparput siuligut, qanoq aamma arlaatigut peqataasimanerat. Kulturi assigiinngitsut naapinneranni ilaa aasiartortarsimaneranni ingerlaarfiannik ilisimasortaasarsimanerat. Silasiornermut tunngatillugu aamma. Tassa Kangerlussuup silasiorfissatut allatigullu aamma oqaluttuassartaanut ilaavoq qanoq avataaninngaanniit soqutigineqarsimanera. Kisianni ila aperisinnaavugut. Nunatta oqaluttuarisaanera ilaa, uppernarsaatissat allagaatitoqqat filmiliat suulluunniit tamakkua atorlugit aamma annerusumik imaattoq misissuisoqarsinnaagaluarpoq aamma soorunami. Kisianni taanna tulluartissimavarput ilaatigut avataaninngaanniit tikittunut. Tassa siuligut aamma ilisimasortaasarsimanerat. Kisianni uku nutaanngitsut taanna oqaasertaqanngillat kisianni makkua ingerlaarterujoorpagut tassa. Alutornartorujorujussuuvoq. Taanna aamma takutinneqarnikuunngilaq. Sivisujaarpoq. Isiginnaarutip akinnguaniippoq assit Aasivissuarni tupersimaartunit assilisat. Aana 1923-mi assilineqarsimasoq Peter Rosingip, imaattoq, tupersuaqarfimmi eqqaani assilitissimasoq nulia qanoq takuneqarsinnaavoq. Tupersuaqarfik uunga sammivoq kisianni aana qalia peermat arnat aamma makkua takutinniarlugu peersimavaat. Tassa tupersuaqarfik taama isikkulik aamma immikkut sanaqqinnikuuarput rekonstruktionerlugu. Taannalu tupersuaqarfik nummer 14 Aasivissuarni aamma måleqqissaarneqarnikuuvoq. Taavalu taanna immaqa kisiartaalluta nunarsuarmi taamatut isikkulik nunap timaani tupersuaqarfik qamani eqqatsinni katersugaasiviup eqqaani iserfigineqarsinnaanngorpoq. Tupersuaqarfiullu normu 14-imik Dorthe Katrinep taasaata ilamerngata assilinera katersugaasiviup eqqaaniippoq. Paasisat aallaavigalugit assileqqeqqissaarlugu sanasimavarput, sanatissimavarput soorunami suleqateqarluta. Kalaallisuuliortartoq Dina Fontain mersortoralugu taamanikkut tuperineqartartoq assililluinnarlugu suliarineqarpoq maanilu napparneqarluni. UNESCO aqqutigalugu piumaffigimmanga mersortuusinnaanersunga tupersuarmik. Akuersinikuuvunga taava aataavaqqaami erisaat Queen Greenlandiminngaanniit pissarsiarinikuusaat. 50 sinnerlugit uani mersornikuuakka assaannannik. Pissaqannginnarata taanna tunngavigalugu mikisunik aataavaqqaamiinnik mersuinnarnikuuvoq. Soorunami ikinnerusimassapput aataarsuit amerigaluarpagut immaqa 20 tungaanut atuinnarsimassagaluarput imaluunniit angussanngikkaluarpai. Mikinerata 50 sinneqartippai katinnera tamaat. Septembarip naalersuunngikkuni oktobari aallartilaartoq aallartikkakku juunimi naammassivara. Suu, juunimi naammassivara. Assut nukersornalaarpoq. Uku kaavigaanerit tunngavigalugit. Uni mersoq ilaartoqqaarlugit. Ilivitsuutillugu mersorusunnikuugakku takussutissatut. Qanga taamatut mersortarmata mersorfimmeerusunnikuunngilara assammeerusunnikuuara qanga assaannarmini mersortarmata. Pikkorittarsimaqaa qanga siuligut eqqarsaatigillualerlugu mersorakku assut takorluuivunga qanga ila mersoraangami pikkorittarsimat nunat timaanukarlutik atugassaat. Taakku ilaanniippoq ila tupersuaqarfiup qanoq aamma pingaaruteqassusaa. Ilisimaneqarnissaa aamma aasami najugarineqartartuni ilaqutariinni arlalinnik. Inuppassuusinnaapput maani. Nuanneqaaq, alutornaqaaq aamma tuttu amianik ilioraaffiginikuuarput. Assigiinngitsunik aamma iigalersortarsimapput. Kisianni tassa ilaqutariit qulit tungaanut maani sinissinnaapput. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput. Aasivissuarni aasisartut piniakkanut allanut atortarsimasaat imaluunniit sammisassaqarniarnerminni atortorisarsimasaat aamma ilanngunneqarsimapput. Ikaniipput Italut, Ukioq manna assunaagatta. Teriannissaq pullatai. Taamaattunik ulikkaarpoq. Teriannissat tunisaalluarallarmata. Inussuit. Taavalu uaniipput aamma naanngisat. Inuit namminneq timertik atorlugu. Maani katersugaasivittup eqqaani. Misiliisinnaapput. Ja. Aamma illuinnarmik tigummisaqartarsimapput kisianni uanga seeqqussaqanngilanga uani. Aajuna ikaniippoq. Allunaariaqattaarfik. Illorsuatoqaq B-32 iserfigeqqikkatsigu Dorthe Katrinep oqaluttuaraa Aasivissuit nipisat pillugit saqqummersitsineq pissutigalugu ineeqqat ilaat saqqummersitanik qangalili maaniittunik takusassaqarfiusut nutarterneqarsimasut saqqummersitalli taakku tassaniitiinnarneqarlutik taakku aamma tassaammata nipisani assaasoqartarnerani nassaarineqarsimasut. 90-ikkut aallartilaarnerani suliarineqarpoq una Saqqaq kulturi, nunatsinni inuit siulliit. Taanna allarujussuartut isikkoqaraluarami qalipaataalu nutarsarnikuuarput, naqiteqqinnikuuagut, nutaanik montrealersornikuuagut, tassa Kalaallit Nunaanni nunaseqqaarnerup nalaaninngaanniit nipisani Sisimiut eqqannguani siulitta nunaqarfikui assanneqarnikuugamik. Aamma taanna qujanartumik nutarterami iseruminarninngorlugu isumanni uanga qaammarluni. Taavalu montre iluamik takusinnaanngorlugit. Takuneqarsinnaasut suliaangaatsiarput taanna takussutissartai amerlanermut. Sorpassuit oqaluttuarisaanitsinnut pingaarutillit originalit. Tuukka Uluinut qarsuit Saqqaq kulturiminngaanneersut nutaannginnerpaat ilaat tassani takuneqarsinnaapput. Atuartunut, ilinniartunut atorluarneqartarpoq. Taamaammat aalajangersimavugut aamma taanna nutartissallugu. Saqqummersitsivimmi amusartumiipput uumasut assigiinngitsut meqqui ukallip, teriannissap, nannup qimmillu meqqui attorlugit malugineqarsinnaasut meqqut taakku qanoq assigiinngitsiginersut. Taakkua qangali atapput imaattoq, tassa taakkua aamma torraaqigami malugisinnaavaa aamma qanoq inuuniutitsineq qanoq ittuunersut. Teriannissaq aamma soorlu meqqui taakkua atisassatut aamma atorluarneqarlutillu allatigut siulitsinni atorneqarami. Affarlianiipput saqqummersitat Aasivissuit nipisanut tunngavallaanngikkaluartut ineeqqamili tassaniitinniarpaat isiginnaarut Aasivissuit nipisat pillugit paasissutissanik takusassanillu pissarsiffigineqarsinnaasoq. Manna ineerannguaq aamma eqqissisimaartarfittut, atuarujoortarfittut atorneqarsinnaavoq. Una matulaarsimavarput. Uaniittussaavoq aamma touchskærmi, nunap assinga. Taanna kingusinnerulaakkut tikittussaavoq. Tuuinnarlugit UNESCO-qarfimmi sumiiffiit. Eqqissillutik maanga ingillutik. Taakkua aamma atuarneqarsinnaassapput. Taanna kingusinnerusukkut tikissaaq, qilanaarisorujussuarput. Saqqummersitat ilaaniipput ukua ilaatigut. Nutaanerusumik ullumikkut aamma suli atukkagut. Siulittalu aamma piniariarnerminni atortagaat. Una assersuutigisinnaavarput Tuukka, aamma immikkut ila ullumikkut atorneqartartunik sanaarineqarsimasumik taanna aamma piukkussimavarput. Itsarnitsi ikani takuneqarsinnaapput kisianni ullumikkut makku suli atorneqarput. Nammaatit, aaqqateralaakamiit, annoraat, kummersuit allallu tassa ilisarnartut tamaanga aamma ilisimavagut, takutikkusullugit suut atorneqartarnersut.